kasus COVID-19 ring nasional kauning tebuna ring tanggal 21 November warsa kali tali kali likur. Bilangan yani mungguh ring petang talian diri. Pawangan pasien COVID-19 sanekena kauningin melangkungin wilangan kasus anyar inggih punika nang talian diri. Indik pasien seda COVID-19 nasional nyinayang panincapan mungguh ring petang dasan diri. Anutin data Kementerian Kesehatan, kauningin wenten pamuhan kasus COVID-19 ring petang tali nanggu 306 diri, dadasiane katah bilangan nyane langkungan 6 jutaan diri. Asa punika talor indik bilangan pasien kenak mungguh ring langkungan 6 talian diri. Selanjutnya wilangan pasien sedel mawuwak petang dasa 3 diri, dadasnyane kata wilangan nyane langkungan keroblah talian diri, selami pandemi ngelimbab dawet bulan Maret war sekali tali kali dasa sani lintang. Raris pasien sani kantun ketambanin, wenten langkungan seket talian diri, miwah sani keni penglalah inggian langkungan 3 talian diri. Dia Dewi Bali Pos meningayang.